Բարի լոյս, քոյրեր։ Այսօր կը շարունակենք լերան քարոզը եւ կ'անցնինք հատուածի մը մէջ, որ մեր ամէն օրուայ նիւթը չէ։ Ամէն օր Աստուծոյ մասին չենք խօսիր։ Ընդհանրապէս մենք կը փափաքինք խօսիլ Աստուած սէր է, շնորհակալութիւն, ներողամտութիւն, ողորմութիւն, հնազանդութիւն, Աստծոյ յանձնուիլ, նուիրուիլ, նեղութիւններու մէջ խիստ օգնական կ'ըլլայ։ Այս նիւթերը մեզի շատ աւելի կը խօսին մեր սրտերուն, բայց քանի որ մենք շարունակաբար Աստծոյ խօսքը կը սերտենք, այսօր անցած ենք հատուածի մը, որ քիչ մը մեր առօրեայ նիւթերէն դուրս է եւ կրնայ ըլլալ, որ քիչ մը ասանկ ծանր նիւթ ըլլայ։ Պիտի նայինք Մատթէոս 5-րդ գլխուն 27-էն 30 համարներուն։ Պէտք չունի բան դարձնելու։ Եւ ասիկա նիւթ մըն է, որ քանի որ Սուրբ Գիրքի մէջ գրուած է, մենք ալ քանի կարգով կը սերտենք, պիտի այս նիւթը միասին սերտենք։ Իրականութեան մը առջեւ ենք, որ երթալէն աւելի կը դժուարանայ կեանքի այս իրողութիւնը։ Կարդամ ձեզի այս չորս համարները, որ կ'ըսէ Մատթէոս 5, 27-էն 30, լսեր էք, որ ըսուեցաւ, շնութիւն մի ըներ։ Բայց ես ձեզի կ'ըսեմ, ով որ կին մարդու մը կը նայի անոր ցանկանալու համար, ալ անիկա իր սրտի մէջ շնութիւն ըրաւ անոր հետ։ Արդ, եթէ քու աջ աչքդ քեզ կը գայթակղեցնէ, հանէ զանիկա ու քեզմէ ձգէ։ Վասն զի աղէկ է քեզի, որ անդամներէդ մէկը կորսուի ու քու բոլոր մարմինդ դժոխքը չձգուի։ Եւ եթէ աջ ձեռքդ քեզ կը գայթակղեցնէ, կտրէ զանիկա ու քեզմէ ձգէ։ Վասն զի աղէկ է քեզի, որ անդամներէդ մէկը կորսուի ու քու բոլոր մարմինդ դժոխքը չձգուի։ Ծանր նիւթ է եւ մեր առօրեայ նիւթը չէ ասիկա։ Շատերս վիճակներու մէջէն եղած ենք, անցեալ կայ, անցեալը անցած է, այսօրուընէ անդին մենք պիտի նայենք, որ ինչ կրնանք սորվիլ եւ ինչպէս կրնանք այս խօսքը, Աստուծոյ խօսքը, այս նիւթին ուղղութեամբ մեզի ինչ կը սորվեցնէ այսօր։ Գիտէք, Սուրբ Գիրքը շատ իրապաշտ գիրք մըն է։ Ասանկ ծածկելով, վարդագոյն չի ներկայացներ ամէն բան։ Ամէն մարդու սխալը յայտնի եւ յստակօրէն կը խօսի, եւ այս հատուածը ցոյց կու տայ մեզի անբարոյականութեան, մեղքին մասին, immorality, որ ինչպէս ըսի, մենք չենք խօսիր ասա քոքովի, բայց աս նիւթերը չենք արծարծեր։ Բայց եւ այնպէս, ինչպէս միշտ, ինչպէս անցեալ շաբաթ ալ նայեցանք, որ Յիսուս արտաքինէն սրտին կ'իջնայ։ Անցեալ շաբաթ նայեցանք, որ սպանութիւն մի ըներ։ Ո՞վ սպանութիւն կ'ընէ։ Գաղտնեցին։ Եւ փարիսեցիները ատով շատ ապահով կը զգային, որ իրենք չեն ըներ ատիկա, բայց Յիսուս ըսաւ. «Ես ձեզի կ'ըսեմ, եթէ ձեր սրտին մէջը կ'ատէք, արդէն սպանութիւն ըրիք»։ Հիմա անոր մասին խօսեցանք, ուրեմն սրտի վիճակ է ասիկա։ Այսօր պիտի նայենք, որ շնութեան մեղքին մասին Յիսուս ինչ կ'ըսէ։ Լսեր էք, որ ըսուեցաւ, շնութիւն մի ըներ, ըսաւ Յիսուս, 27-րդ համարը։ Եւ Յիսուս ուրտեղէ՞ն առաւ ասիկա։ Ելից 20:14, Exodus 20:14, տիկին Մարի հաճիս մեզի կարդայ։ Ելից 20:14։ Եւ եթէ մարդ մը կին մը, 20, 14-րդ համարը, 14։ Այո։ 20-րդ գլուխ, այո, եւ 14 բացատրես, ներողութիւն։ Ելից 20, 14։ Ելից 20, 14-ը, տեսնենք, որ Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ մեզի։ Ելից 20, 14, խօսքը։ Շնութիւն մի ըներ։ Շնորհակալ եմ։ 10 պատուիրանները, որ Մովսէս ժողովուրդին տուաւ, շնութիւն մի ըներ։ Հիմա փարիսեցիները, որ Յիսուսի եկան, եւ այդ ժողովուրդն է, որ մտիկ կ'ընեն, որ Յիսուսի այս լերան քարոզը, շատ ապահով կը զգային իրենք, կ'ըսեն, որ մենք ասի չենք ըներ, մենք շնութիւն չենք ըներ, no way։ Եւ ատոր համար ապահով զգալով Յիսուսի կը մօտենային, ինչու գիտենք, որ իրենք գիտեն, որ աս բան մեղք է, որովհետեւ երբ որ շնութեան մէջ բռնուած կին մը Յիսուսի բերին, Յովհաննու 8-րդ գլխուն մէջը, տեսէք, թէ իրենք ինչպէս Յիսուսի մօտեցան, Յովհաննու 8-ը, 4-էն 6, John 8, 4 to 6, Անի։ Ըսին իրեն. «Վարդապետ, այս կինը շնութեան մեղքը գործած ատեն բռնուեցաւ։ Մովսէսի օրէնքին մէջ մեզի պատուիրեց այսպիսիները քարկոծել։ Հիմա դուն ի՞նչ կ'ըսես ատոր համար»։ Ասիկա կ'ըսէին անիկա փորձելով, որպէսզի անոր վրայ ամբաստանութիւն ընելու առիթ մը ունենան։ Շնորհակալ եմ։ Շատ լաւ գիտէին օրէնքը։ Մովսէս ըսաւ, որ շնութիւն ընողը քարկոծէ։ Յիսուսի այդ ձեւով մօտեցան։ Ուրեմն Յիսուս իրենց երբ որ կ'ըսէ, որ լսեր էք, որ ըսուեցաւ շնութիւն մի ընէ, բայց ետքը 28-րդ համարը, Մատթէոս 5:28, Matthew 5:28, Սիլվիա, եթէ կարդաս։ Այո։ But I tell you that anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with her in his heart. Շնորհակալ եմ։ Բայց ես ձեզի կ'ըսեմ, ես ձեզի կ'ըսեմ, ով որ, ո՞վ է ով որը, որեւէ մէկ անձ, որեւէ մէկ մարդ արարած, ով որ, կին մարդու, կին մարդը ի՞նչ է, կին բառին յունարէնը գունէի բառն է, որմէ մենք անգլերէն մեր medical term-ը կ'առնենք gynecology, այսինքն կնկան բժիշկին gynecologist կ'ըսեն, կին մարդը։ Անշուշտ, երբ որ Յիսուս կ'ըսէ, որ ասի էրիկ մարդոց համար, կին մարդուն ալ, այսօր ոչ թէ միայն մարդիկ, կիներ ալ մեղքերու մէջ կը բռնուին, նայելով, ցանկալով եւ այլն, եւ այլն, ատոր ալ քիչ մը պիտի անդրադառնանք։ Նայի, Յիսուս կ'ըսէ, ով որ նայի, հիմա ասիկա երբ որ կին մը կը տեսնես, միայն նայիլն է։ Օրինակի համար, ամէնս ալ highway-ներու վրայ երբ որ կը քշենք, billboard-եր կ'ըլլան, Ամերիկա շատ աւելի կայ, քան թէ հոս։ Sign-եր կ'ըլլայ, կամ տեղ մը կ'երթաս, մեր պաստառներ կ'ըլլայ, կամ թելեֆոնիս վրայ ad, բան մը search կ'ընես, ad-եր կու գայ, այդ ad-երու մէջը ի՞նչ կայ։ Լեցուն անպատկառ նկարներ կան, չէ՞։ Աչքդ կը տեսնէ՞, անշուշտ կը տեսնէ։ Այդ նայիլը մե՞ղք է։ Ոչ։ Այս նայիլը Յիսուս ըսել կ'ուզէ պարզ նայիլ մը չէ, այլ աչքերը սեւեռած, դիտմամբ, մասնայատուկ նպատակ մը հետապնդելով նայիլ կայ, նայիլ կայ։ Ասոր մասին կը խօսի։ Ինչու համար կ'ըսէ, երբ որ կը նայի անոր ցանկանալու։ Ցանկանալ ի՞նչ ըսել է, զօրաւոր փափաք, իղձ, բաղձանք, այս հատուածի նկատմամբ, այսինքն կնկան մը կը նայի մարմինի ցանկանալու։ Այսինքն բացէ ի բաց կը խօսի, կինը կը տեսնէ, եւ ասի էրիկ մարդոց համար շատ մեծ փորձութիւն է։ Մենք կիներս նոյն ձեւով չենք փորձուիր, մեզի համար աւելի խօսքեր են, ֆիզիքական գիտնալ է, բայց մարդ մը աչքով կը փորձուի, ատոր համար Յիսուս աւելի էրիկ մարդոց կը խօսի, շնութիւն ըրաւ կ'ըսէ, այսինքն շնութիւն ի՞նչ ըսել է, ապօրինի ֆիզիքական յարաբերութիւն մէկու մը հետ, որ կինը չէ։ Մտքին մէջը ըրաւ ասիկա, երբ որ մտքին մէջը ըրաւ, կամ սրտին մէջը, եթէ անոր կը նայի, անոր ցանկանալու, անիկա իր սրտին մէջ շնութիւն ըրաւ։ Սիրտը մեր մարմնի գլխաւոր անդամներէն մէկն է, որ կը յատնանշէ մեր ներաշխարհը, մեր փափաքներու կեդրոնը։ Եւ տեսնէք, Յիսուս դարձեալ ինչ կ'ըսէ այս սրտին մասին։ Մատթէոս 15, 19 եւ 20, Matthew 15, 19 and 20, եթէ Արփիկ եւ Էմման մեզի կարդան։ شهادة زور، تجديف، هذه هي التي تنجس الإنسان، وأما الأكل بإيد غير مغسولة فلا تنجس الإنسان. Շնորհակալ եմ։ Քիչ մը բացի կարդանք, այո, Էմմա, հայերէնը կարդանք։ Վասնզի սրտէն կ'ելլեն չար խորհուրդներ, սպանութիւններ, շնութիւններ, պոռնկութիւններ, գողութիւններ, սուտ վկայութիւններ եւ հայհոյութիւններ։ Ասոնք են, որ կը պղծեն մարդը, բայց անլուայ ձեռքով հաց ուտելը չի պղծեր մարդը։ Okay, շնորհակալ եմ։ Յիսուս ուրեմն սրտի վիճակներու մասին կը խօսի, որ եւ որ ասոնց, աս լիստային մէջը կայ սպանութիւն, կայ ասիկա, անիկա, եւ կայ շնութիւն եւ պոռնկութիւն։ Ցանկութիւնը, քոյրեր, մարդը կառավարելու մեծ կարողութիւն ունի։ Երբ որ իրեն գերի կը դառնայ անձ մը, կը կառավարուի եւ ինք իր անձէն դուրս կ'ելլէ։ Ինչու գիտենք, Սուրբ Գիրքին օրինակները ունենք։ Ամենէ զօրաւոր մարդը ո՞վ էր Սուրբ Գիրքի մէջ։ Սամսոն։ Սամսոնը յաղթահարեց աս ցանկութեան մեղքը։ Ամենէ իմաստուն մարդը ո՞վ էր։ Սողոմոն։ Ամենէ իմաստուն մարդը տապալեց։ Աստուծոյ սրտին համեմատ մարդը ո՞վ էր։ Դաւիթը ապականեց։ Ասոնք Սուրբ Գիրքի մէջ օրինակներ են, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, Սուրբ Գիրքը ամէն բան բաց ու յայտնի գրած է։ Անոր համար, Առաջին Կորնթացիս 10:12, First Corinthians 10:12, ինչ զգուշացում կու տայ մեզի Սուրբ Գիրքը, Հրամէ Սեդա քոյր, բարձր եթէ կարդաս։ Ուստի, անոր որ կը սեպէ թէ աս հաստատուն կեցած է, թող զգուշանայ, որ չըլլայ թէ իյնայ։ Ան որ ինքզինքը շատ ապահով կը զգայ, զգոյշ։ Այս զգուշացումը բոլորիս համար է։ Ցաւալիօրէն, շատ, շատ, թիւը շատ է, հոգեւոր առաջնորդներու, հովիւներու, մեծ ընկերութիւններու առաջնորդներու, որոնք այս մեղքի մէջ բռնուած են եւ իրենց յառաջացած տարիքի մէջ։ Անոր համար, քոյրեր, թերեւս մեզի համար այս նիւթը շատ relevant չէ, ըսեմ, շատ կարեւոր չէ, բայց մենք ունինք ամուսիններ, ունինք զաւակներ, ունինք թոռնիկներ, որոնց համար դուք պէտք է աղօթէք, որ Աստուած պահէ իրենց աս մեղքէն, որովհետեւ իրական է, եւ ասի ընտանիքը քանդէ, ընտանիքը քանդէ ասիկա։ Առակաց 7:22, Proverbs 7:22, Ծաղիկ։ Ան անշիտակ կնոջ ետեւէն սպանդանոցը գացող արջառի պէս, բաժնուելու գացող կապուած յիմարի մը պէս կ'երթայ։ Շնորհակալ եմ։ Ասի էրիկ մարդ մըն է, որ կնկայ մը ետեւէն կ'երթայ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ աս մեղքին բռնուած է, ցանկութեան մեղքին։ Եզը օրինակ առնենք, կենդանական աշխարհի մէջ եզը, որպէս օրինակ առնենք, շատ զօրաւոր կենդանի եւ անվախ է։ Շատ։ Վայրագօրէն կը կռուի իր թշնամիին հետ, քանի որ կոտոշներ ունի, երբ որ վտանգ մը իրեն կը սպառնայ, շատ զօրաւոր կերպով կը պայքարի։ Միեւնոյն ժամանակ, նոյն աս եզը կարճատես է եւ շատ իմաստուն կամ փայլուն մտքով կենդանի մը չէ։ Անոր համար, եթէ քիթին օղակ մը դնէ, կին մը նոյնիսկ իրեն կրնայ տանիլ սպանդանոց։ Ճիշդ աս համարին բացատրութիւնն է։ Եղնիկը, բայց, եղնիկը շատ աւելի իմաստուն կենդանի է, վտանգը տեսնէ նէ կը փախի։ Շատ արագ կը վազէ։ Երբ որ արիւնի հոտ կ'առնէ եղնիկը, գիտէ որ վտանգ կը սպառնայ իրեն, արագ մը կը փախի։ Եզը, բայց արիւնի հոտը կ'առնէ, ասի բան մը չէ կ'ըսէ, վտանգին կարեւորութիւն չի տար եւ ծուղակը կ'իյնայ։ Սատանան, քոյրեր, նոյն ձեւերը կը գործածէ, ինչ որ թակարդ լարող մը, որպէսզի մարդիկը թակարդի մէջ ձգէ։ Եւ այսօրուայ մեծագոյն թակարդը ինտերնետն է։ Կա, համաձայն էք ասոր։ Աս թելեֆոնները, որ մեր պատանիներուն ձեռքերը կայ, Աստուած գիտէ ուր տեղ կ'երթան, it's only a click away կոմպիւտերին վրայ։ Մեր մեծցած ատենը մենք լուր չունէինք ասանկ բաներէ։ Բայց այսօր ինտերնետը ամենէն մեծագոյն թակարդն է, եւ ատիկա Աստուծոյ հանդէպ մէկու մը սէրը կը պակսեցնէ, իր ընտանիքին հանդէպ կը պակսեցնէ, մտքով շնութեան կ'առաջնորդէ, մեղքի կապանքի մէջ կը տանի անձը, սատանային հարուածներուն կը բանայ, եթէ արթուն չէ, եւ իր մէջ անտարբերութիւն, հոգեւոր պաղութիւն եւ կամաց-կամաց կը սահի կ'երթայ։ Ատոր համար աղօթքը շատ կարեւոր է, քոյրեր, որ մենք մեր կեանքերու մէջ գտնուող էրիկ մարդոց համար, տղաքներուն համար, թոռնիկներուն համար, այս նիւթին համար աղօթենք, ոչ թէ ով Տէր պահէ իրենց, փորձանքէն պահէ, ակսիդաններէն պահէ, ատի ալ կարեւոր է, բայց իրենց հոգեպէս, բարոյապէս մաքուր պահէ, մաքուր պահէ։ Եւ ամուսնանալն ըսել չէ, որ մաքուր են։ Ամէն տեսակ մեղք կայ տակաւին, ամուսնանալէն ետքն ալ։ Եւ ցանկութիւնը զօրաւոր ուժ մըն է, որ կրնայ կամ մղել, կամ կրնայ քանդել։ Հիմա քիչ մը տարբերութիւններ պիտի տամ ձեզի եւ կարգ մը բառեր պիտի գործածեմ, որ աս ցանկութեան ծաւալը զգանք միասին։ Օրինակի համար, ախորժակն ալ ցանկութիւն մըն է, չէ՞։ Ախորժակը լաւ բան մըն է, Աստուած ստեղծած է, բայց եթէ չի կառավարես, ցանկութեան կը վերածուի։ Աստուած իր ժողովուրդին ախորժակ տուաւ եւ իրենց մանանայով կերակրեց, բայց իրենք ցանկացան։ Նայեցէք Սուրբ Գիրքը ինչ կ'ըսէ, Սաղմոս 106, 14 եւ 15, Psalm 106, 14 and 15։ Անապատին մէջ խիստ ցանկացին ու Աստուած փորձեցին անդուլ տեղին մէջ։ Եւ անոնց տուաւ անոնց ուզածը, թէպէտեւ վատուժութիւն ղրկեց անոնց անձերուն վրայ։ Շնորհակալ եմ։ Աստուած ախորժակնին կերակրեց իրենց մանանայ տալով, բայց իրենք անով չվշտացան։ Ցանկացան աւելիով, բայց ի՞նչ եղաւ այդ ցանկութիւնը, վատուժութիւն, այսինքն սրտերնին ասանկ թմրեցաւ, եւ իրենք, երբ որ Աստուծոյ սահմանած այդ բանէն, ինչ կ'ըսեն, ցանկապատէն դուրս ելան, ախորժակը ցանկութեան վերածուեցաւ։ Ցանկութիւնը ունենալ է այդ բանը, որ քեզի համար չէ։ Կը ցանկաս բան, որ քուկդ չէ։ Երբ փափաքը, wish, երեւակայութեան կը դառնայ, fantasizing։ Փափաքը լաւ բան է, յոյս ունենալ, ակնկալութիւն ունենալ բարի ընթացքի մը համար, բայց երբ որ ատիկա դուն երեւակայութեան մէջ կը պղտորես, տեսարանով մը կը դառնայ մեղք եւ կը դառնայ fantasizing։ Երբ իղձ մը, desire, ագահութեան կը վերածուի, այսինքն՝ կ'ուզես ունենալ բան, որ քուկդ չէ, եւ ասիկա նախանձի ալ կը տանի։ Երբ հիացմունքը, այսինքն admiration, լաւ բան մը կը տեսնես, օրինակ, կին, մարդ մը կրնայ լաւ գեղեցիկ հագուած կին մը տեսնել, admire կ'ընէ, սխալ չէ ատիկա, wow կ'ըսէ, բայց երբ որ ատիկա սիրահարութեան կը դառնայ, infatuation, ատիկա մեղք է։ Երբ որ ձգտումը, aspiration, obsession կ'ըլլայ, եւ Սամսոնի պարագան ատ էր։ Սամսոնի բռնուածութիւնը օտար կիներուն, ինչը ազդեց իր, արժեց աչքին լոյսը։ Հիմա քիչ մը կ'ուզեմ մեզի ալ խօսիլ որպէս կիներ։ Մենք ալ որպէս կիներ մեր հագուածքին եթէ ուշադրութիւն ընենք, քոյրեր, եւ մեր աղջիկներուն, մեր թոռնիկներուն սորվեցնենք, որ զգոյշ հագնիլ, բաց մի հագնիլ, փակած մի հագնիլ, թափանցիկ մի հագնիլ, ասոնք ամէն գրգռիչ վիճակներ են, որ մենք առիթ պէտք չէ տանք, որովհետեւ արդէն կ'ապրինք այնպիսի աշխարհի մը մէջ, որ կը վխտայ չորս կողմը, գոնէ մենք զգոյշ ըլլանք աս ուղղութեամբ։ Եւ Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ, որ ամուսնութիւնը բոլորովին պատուական է ու անկողինը անարատ է, բայց պոռնիկները ու շնացողները Աստուած պիտի դատէ, Եբրայեցիներու մէջ կ'ըսէ։ Անառակութիւն, խեղկատակութիւն, անբարոյականութիւն, չարիք, այս բոլորը կը ցցնեն անբարոյականութեան զաւակը։ Հիմա քիչ առաջ խօսեցանք թակարդի մասին, չէ՞, սատանան ինչպէս թակարդ կը լարէ։ Թակարդ լարողները եւ սատանային բաղդատութիւնը կ'ուզեմ ընել ձեզի։ Եթէ մէկը թակարդ պիտի լարէ, պարզ բառով ֆախ պիտի դնէ։ Ովքեր դրած են տունը մուկ բռնելու համար, ես կը յիշեմ, շատ դրեր ենք։ Թակարդ լարողը գիտէ, որ իր զոհը ինչ տեսակ թակարդ պէտք է լարէ։ Օրինակ, մուկին համար դնելիք թակարդը ռաքունի նոյնը չես կրնար գործածել։ Սկանկ բռնելու թակարդը եւ մուկը նոյնը չէ։ Թակարդ լարողը կենդանին կը հրապուրէ ձայնով, հոտով, կերակուրով։ Մուկերը ի՞նչ կը սիրեն։ Պանիր։ Թակարդ լարողը գիտէ, որ կենդանին ինչ հետաքրքրութիւն ունի։ Եւ թակարդը շատ ապահով կը ցցնէ։ Օրինակ, փոս մը կրնայ փորել, վրան ճիւղեր կը դնէ, կենդանին չի գիտեր փոսին մէջը կ'իյնայ։ Սատանան ալ նոյն ձեւով կ'աշխատի։ Եւ եթէ Մատթէոս 5:29 եւ 30 հիմա նայինք, բայց կարծես թէ դու բաց ունիս, կը կարդաս մեզի համար։ Okay. 29 եւ 30։ Արդ եթէ քու աջ աչքդ քեզ կը քարքարացնէ, հանէ զանիկա ու քեզմէ ձգէ, վասն զի աղէկ է քեզի որ անդամներէդ մէկը կորսուի, բայց քու բոլոր մարմինդ դժոխքը չձգուի։ Եթէ աջ ձեռքդ քեզ կը քարքարացնէ, կտրէ զանիկա ու քեզմէ ձգէ, վասն զի աղէկ է քեզի որ անդամներէդ մէկը կորսուի ու քու բոլոր մարմինդ դժոխքը չձգուի։ Շնորհակալ եմ։ Աչքը մեր մարմինին խողովակն է դէպի միտքը եւ սիրտը։ Գայթակղեցնէ, ի՞նչ ըսել է, ծուղակը ձգէ, սայթաքեցնէ։ Հանէ, կտրէ, կը տեսնէք, հա, այսինքն, որքան արմատախիլ կ'ուզէ ընել Յիսուս։ Աւելի աղէկ է, քեզի համար յանձնարարելի է, ի շահ քեզի, որ մէկ մասը կործանուի, կորսուի, քան թէ բոլոր մարմինը դժոխքը երթայ։ Սամսոն իր ուժը կորսնցուց, իր potential-ը կորսնցուց, որովհետեւ չկրցաւ ինքզինքը կառավարել, աչքերը չկրցաւ կառավարել։ Գիտէք, Սուրբ Գիրքի մէջ օրինակ ալ ունինք, շատ ատեն նաւաստիներ իրենց նաւերէն ապրանք, կահ-կարասի, ուտելիք կը թափեն, ինչո՞ւ, որպէսզի նաւը թեթեւնայ։ Եւ ասի կը տեսնենք Գործք Առաքելոց 27, 18 եւ 19 համարներուն մէջը, Գործք Առաքելոց 27, 18, 19 եւ 10։ Այո։ Քանի որ սաստիկ ալեկոծութեան մէջ էինք, յաջորդ օրը բեռները դուրս նետեցինք։ Երրորդ օրը, այո։ Երրորդ օրը նաւին գործիքները մեր ձեռքերով դուրս նետեցինք։ Ուրեմն ինչեր դուրս նետեցին, ինչո՞ւ, քանի որ ալեկոծութիւն կայ։ Ուրեմն աւելի լաւ է նետելը, վազ անցնիլ կարգ մը բաներէ, քան թէ ընկղմիլ, այո, ալեկոծութեան ենթարկուիլը։ Ուրեմն ասկէ 100 տարիէն աւելի առաջ Ռոբերտ Փիրի, կրնայ ըլլալ լսած էք, որ հիւսիսային բեւեռը ինքը գտաւ։ 1860-ական թուականներուն ծնած անձ մըն էր, 10 տարի ութը արշաւներ ըրաւ դէպի հիւսիսային բեւեռ, North Pole։ Ամէն ատեն որ կ'երթար, անտեղի բնիկ ժողովուրդէն կը սորվէր ինչ պէտք է հագնի, ինչպէս պէտք է պատսպարուի, կօշիկները, գուլպան եւ այլն, եւ իրեն հետ ունէր Matthew Henson, որ ասոնք միասին գացին արշաւները ընելու։ 1899-ին արշաւները մէկէն երբ որ վերադարձաւ, անգամ ոտքերը սառած է որ, իր բարեկամը Matthew Henson-ը կօշիկները եւ գուլպաները հանած ատենը, ոտքին ութը մատերը փրթան, քանի որ սառած էր։ Անմիջապէս իրեն տարին բժիշկի մը, որպէսզի բուժողութիւն ընէ ինչ որ։ Բայց ինքը մտքի մէջը կոլ դրեր է, որ ինքը մինչեւ հիւսիսային բեւեռ պիտի հասնի։ Ինքը ուզեց, որ իր բութամատերը կտրեն, որպէսզի կարենայ քալել, եւ ի վերջոյ 1909-ին, կարծեմ, 1908-ին գնաց եւ իր փափաքը իրականացուց։ Ինչո՞ւ, քանի որ վազ անցաւ։ Ճիշդ աս գաղափարն է, երբ որ Յիսուս կ'ըսէ, որ կտրէ եւ հանէ քեզմէ։ Բարոյապէս մաքուր մնալու միակ մղիչ ուժը Աստուծոյ վախն է։ Տեսնենք Առակաց 16:6-ը ինչ կ'ըսէ, Proverbs 16:6։ Ողորմութեամբ եւ ճշմարտութեամբ անօրէնութիւնը կը քաւուի, ու Տէրոջը վախովը մարդ չարութենէ կը հեռանայ։ Տէրոջը վախովը մարդ չարութենէ կը հեռանայ։ Այո։ Երբ Տէրը մարդուն ճամբաներուն հաճի, մինչեւ անգամ անոր թշնամիները կը հաշտեցնէ անոր։ Այո, շնորհակալ եմ։ Աստուծոյ վախը, քոյրեր, այդ մշտական գիտակցութիւնն է, որ ես ամենակարող, սուրբ եւ արդար Աստուծոյ մը ներկայութեան մէջ եմ։ Եւ իմ ամէն մէկ խորհուրդս, խօսքս, գործս եւ արարքս իր առջեւ բաց ու յայտնի է, որուն ես հաշիւ պիտի տամ։ Եթէ Աստուծոյ վախ կայ մէկու մը մէջը, այդ գաղտնի մեղքերը չի կրնար ընել։ Եթէ ալ մէջը իյնայ, անմիջապէս դուրս կ'ելլէ եւ կը խոստովանի։ Ամէնս կ'ապրինք այնպիսի շրջանակի մէջ, որ մարդոցմէ նկատի առնուիլ կ'ուզենք եւ կը սիրենք մարդոց առջեւ լաւ երեւնալ։ Հապա Աստուծոյ առջեւ։ Սաղմոս 139, 2-էն 4, տեսէք ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Քեզի տուի, Սիլվա, Սաղմոս 130։ Հոս է, հոս 130։ Սաղմոս 139, 2-էն 4, տիկին Մարի։ Այո, կարդա, տիկին Մարի։ Okay։ Զիս քննեցիր ու ճանչցար։ Գիտես իմ մտքերս ու ելերս, իմ խորհուրդս հեռուէն։ Շնորհակալ եմ։ Ով Տէր, զիս քննեցիր, իմ խորհուրդս հեռուէն կ'իմանաս, իմ նստիլս ու ելլելս գիտես, կ'ըսէ։ Աստուծոյ վախը ինչպէս մեր մէջը պէտք է դնենք, քոյրեր։ Նայեցէք, Աստուծոյ վախի մասին քիչ մը պիտի խօսիմ։ Առաջինը, Աստուծոյ վախը սարսափ պէտք է բերէ, terror։ Այսինքն, Հին Կտակարանի մէջ մարդիկ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ գետին իյնային։ Չէին կրնար տոկալ։ Մէջը երկիւղ պէտք է դնէ, այսինքն, fright։ Մարկոս 16:5, կարծեմ անիկա քեզի տուի։ Մարկոս 16:5։ Այո։ Սիլվարդ, եթէ կարդաս։ 5։ 16:5, այո։ Այո։ Գերեզմաններս մտնելով, երիտասարդ մը տեսայ, որ աջ կողմը նստեր էր, ճերմակ պատմուճան հագած, ու զարհուրեցան։ Զարհուրեցան։ Ասի կիները, երբ որ գերեզման գացին, երեւակայեցէք, հրեշտակին ներկայութենէն զարհուրեցան։ Զարհուրանքը իրենց այլայլում տուաւ։ Երրորդ, հիասթափութիւն, dismay։ Դանիէլի մէջ կը տեսնենք ասիկա։ 21 օր Դանիէլ ծոմ պահեց, եւ անկէց ետքը Դանիէլ 10:8, եթէ Ժաքլին կարդաս։ Դանիէլ 10:8։ Ես մինակ մնացի, իմ վրաս ուժ չմնաց, իմ վայելչութիւնս ապականութեան դարձաւ ու այլ ուժ չունեցայ։ Ուժ չմնաց վրաս, Աստուծոյ ներկայութեան մէջն է Դանիէլ։ Երբ որ 21 օր ծոմ պահած է, անշուշտ անօթի ալ է, քանի որ պատերազմ ունէ որ պարսից իշխանին դէմ։ Ետքը մեր մէջը զարմանք կը բերէ։ Եւ ասի կը տեսնենք Պօղոս առաքեալի կեանքի մէջ, Գործք Առաքելոց 9:6, Սեդա։ Ան ալ դողալով ու ապշութեամբ ըսաւ. «Տէր, ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Այո, դողալով ու ապշութեամբ։ Երբ որ Դամասկոս կ'երթար, հաւատացեալները բանտ ձգելու, երկինքէն զօրաւոր լոյսը երբ որ եկաւ, գետին ինկաւ եւ ապշութեամբ լեցուեցաւ, այս գաղափարն է, astonishment։ Ետքը trembling, դողալ, Դարձեալ ասիկա կը տեսնենք Դանիէլի մարգարէութեան 5-րդ գլխուն 9-րդ համարին մէջը, Ժաքլին, Դանիէլ 5:9։ Այն ատեն Բաղդասար թագաւորը սաստիկ խռովեցաւ ու երեսին գոյնը փոխուեցաւ։ Անոր մեծամեծներն ալ սարսափեցան։ Բաղդասար թագաւորը, որ մատը, գիտէք, գրեց, պատին վրայ ձեռք մը գրեց, սաստիկ, ոտքերը թուլցաւ, ծունկերը իրար զարնուեցաւ, վախի գաղափարն է Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Եւ անշուշտ մենք նաեւ գիտենք Եսայի 6-րդ գլուխը, երբ որ Եսայի մարգարէն տաճարը մտաւ եւ Տէրոջ ներկայութեան մէջ ըսաւ. «Վայ ինծի, ահա կը կորսուիմ»։ Հոն ալ կը տեսնենք այդ վախը, dread, աս բառերը դարձեալ ըսեմ, սարսափ, երկիւղ, հիասթափութիւն, զարմանք, դողալ եւ վախ, սոսկում։ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ ապրող անձը ասոնք ունենան չի կրնար գաղտնի ուրիշ կեանք ապրիլ։ Աս գաղափարն է, որ ձեր մէջը կ'ուզեմ լաւ հասկնան։ Աստուծոյ վախը շատ կարեւոր է, որ մեղաւոր սովորութիւնները յաղթահարէ մէկը։ Աստուծոյ գիտութիւնը սորվի, իմաստուն ըլլայ, կեանքի օրեր կ'աւելցնէ, կ'ըսէ, ասոնք ամէն համարներ են Սուրբ Գիրքին մէջ են։ Կեանքի աղբիւր է, հարստութիւն, փառք ու կեանք կ'աւելցնէ եւ չարութենէ կը հեռացնէ։ Բայց երբ որ Աստուծոյ վախը չկայ, սանձարձակութիւն, no restraint, ուզածը ըրէ, սրբութիւն չկայ, սուրբգրային հնազանդութիւն չկայ, եւ ազդեցութիւնդ որպէս հաւատացեալ կը կորսնցնես։ Ինչպէ՞ս պիտի մշակենք Աստուծոյ վախը, որպէսզի աս բաները չընենք, ինչպէս կամ մենք ինչպէս պիտի սորվեցնենք մեր երեխաներուն, մեր թոռնիկներուն, ամէն օր Աստուծոյ խօսքը կարդալ, աղօթքի կեանք ունենալ, խոստովանին։ Նայեցէք, քոյրեր, կատարեալ մէկը չկայ, ամէն մարդ հակամէտ է աս մեղքի մէջ, մէկ թող չըսէ, նո, ես չեմ ըներ։ Ամէնս ալ հակամէտ ենք, ամէն մարդ հակամէտ է, բայց երբ որ իյնաս ոտքի ելիր եւ հնազանդ ապրել, եթէ մէկը քեզի ցուցմունք կու տայ, առաջնորդ մը, ծնողք մը, հովիւ մը, մէկը քեզի կ'ըսէ, ասիկա սխալ է, հնազանդութիւնը քու ապահովութեան համար է, քու օգուտիդ համար է, ասի մենք պէտք է սորվեցնենք մեր զաւակներուն եւ մեր թոռնիկներուն, քանի որ Աստուծոյ վախն է, որ Մովսէսի ատ ուժը տուաւ։ Եբրայեցիս 11, 24-էն 26, նայեցէք ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Հաւատքով Մովսէս, երբ մեծցաւ, չընդունեց փարաւոնին աղջկան որդի կոչուիլ, քանզի աւելի աղէկ սեպեց Աստուծոյ ժողովուրդին հետ չարչարուիլ, քան թէ մեղքի ժամանակաւոր զուարճութիւնը վայելել։ Աւելի մեծ հարստութիւն սեպեց Քրիստոսի նախատինքը, քան թէ Եգիպտոսի գանձերը, վասն զի գիտնալով կը սպասէր վարձքի հատուցումին։ Շնորհակալ եմ։ Մեղքի ժամանակաւոր հաճոյքը ի՞նչ էր Մովսէսի համար։ Պալատի մէջ ուզած աղջիկը քովը կու գար։ Ամէն օր, օրական քանի հատ որ ուզէր, come on։ Ո՞վ իրեն ինչ կրնար ըսել։ Աս բոլորը ձգեց ինքը, ինչո՞ւ։ Աւելի աղէկ սեպեց Աստուծոյ հնազանդ ըլլալը։ Ձեւով մը ոտքը կտրեց, ձեռքը կտրեց, աչքը հանեց, այսինքն, ասի literal չէ, այսինքն, բառացիօրէն մի առնէք ասիկա, այսինքն, ձգէ կարգ մը բաներ։ Եւ մենք ասիկա կը տեսնենք կենդանիներու աշխարհի մէջ, քոյրեր։ Կենդանիներ կան, որ իրենց մարմնի մէկ մասէն վազ կ'անցնին։ Օրինակ, մողէսը շատ կը սիրէ արեւուն տակը ասանկ սիեստա ընել, պառկիլ, չանդրադառնար, որ չորս կողմը ինչ կայ, թռչուն մը կայ, օձ մը կայ, coyote մը կայ, աղուէս մը կայ, որ իրեն պիտի սպառնայ, եւ չանդրադառնար, ատիկա արդէն պոչը կը խածնէ, պոչը կը ձգէ, կը փախի։ Աստուած իրեն այդ կարողութիւնը տուեր է, որ մի քանի օր ետքը նորէն պոչ կը շինէ։ Beaver-ը, չգիտեմ ասոր հայերէնը, beaver։ Երբ որ թակարդ մը լարուած է եւ ձեռքը կը բռնուի, ինչեր կ'ընէ, որ այդ թակարդէն ձեռքը անջատէ, ձեռքէն վազ կ'անցնի։ Բոլոր կեանքը handicap կ'ապրի, կ'ըսէ, առանց ձեռքի, առանց թաթի ապրիմ։ Նոյնը raccoon-ը, մատերը կամ թաթէն վազ կ'անցնի։ Եւ սկիւռն ալ, սկիւռը, գիտէք, իր հասակին չափ պոչ ունի, այդ պոչը իրեն պաշտպանութիւն է։ Երբեմն պոչէն վազ կ'անցնի, որպէսզի ապրի։ Երբ որ Յիսուս կ'ըսէ, աչքդ հանէ, ձեռքդ կտրէ, աս իմաստն է, այսինքն, քիչ մը քու ուզածիդ պէս մի ապրիր, քիչ մը զսպէ ինքզինքը, աւելի լաւ է, որ քան թէ դժոխքը ձգուիս։ Լուծումը ուրեմն ի՞նչ է, քոյրեր։ Մեր մարմինները Աստուծոյ պէտք է ընծայենք։ Հռոմայեցիս 12, 1 եւ 2, Վերա, Romans 12, 1 and 2։ Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը, սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտօնը, եւ մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը, հապա ձեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուեցէք, որպէսզի քննէք թէ ինչ է Աստուծոյ կամքը, որ բարի ու հաճելի եւ կատարեալ է։ Ընծայենք մեր մարմինները։ Մարմինը ի՞նչ է։ Աս բարոյական ազդակն ալ կայ մարմինը ընծայելու մէջ։ Our sexual identity, բացէ ի բաց կը խօսիմ որ, էրիկ մարդիկ, կիներ, ամէնս ալ, աս մասը Աստծոյ յանձնում է։ Ով Տէր, քեզի կը յանձնեմ։ Եւ ինչպէս քիչ առաջ ըսի, ըսել չէ որ էրիկ մարդը ամուսնացած է, այսինքն իմինն է։ Գործի մէջը որքան վիճակներ կան, շատ աղուոր հագուած կին մը կու գայ, իր կինէն աւելի հանգիստ կը խօսի հետը, փայփայելով կը խօսի, շոյելով կը խօսի, եւ ինչեր կ'ըլլայ, չէ՞։ Ընտանիք կը քանդուի, քոյրեր։ Ատոր համար աղօթելու ենք մեր զաւակներուն, թոռնիկներուն համար, աշխարհը չար է, աշխարհը չար է։ Ինտերնետի վրայ ամէն տեսակ բան կայ։ Զգոյշ ըլլան, զգոյշ ըլլան, որպէսզի չկորսուին, չկորսուին։ Յովսէփը օրինակ առնենք։ Յովսէփ, my goodness, մամա պապա չկայ, եղբայր չկայ, Եգիպտոսի մէջ հոգեւոր մէկ հատ մէկը չկայ, եկեղեցի չկայ, Յովսէփ, ուզածդ ըրէ, մէկը չի տեսներ։ Եւ պետափրէսի կին եկեր է, եւ տեսքով գեղեցիկ էր, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը Յովսէփի համար։ Ծննդոց 39:12, Պայծառ քոյր, հաճիս կարդա։ Տիկինը բռնեց անոր հանդերձէն, ըսելով. «Պառկէ ինծի հետ»։ Յովսէփ իր հանդերձը անոր ձեռքը թողուց ու փախաւ, դուրս ելաւ։ Շնորհակալ եմ։ Հանդերձը ձեռքը թողուց, փախաւ։ Ոտքին մատէն վազ անցաւ, աչքը հանեց, ձեռքը հանեց, կտրեց, գայթակղութիւնը կտրէ, հանէ։ Երբեմն ասանկ բան պէտք է ըլլան, քոյրեր, այսինքն, ինչ կ'ըսեն, խիստ ձեւով արմատախիլ ընել, այսինքն դանակ ոսկորին կը հասցնելով կտրել նետել պէտք է երբեմն։ Մեղքի հետ խաղալ չըլլայ։ Պատկերացուցէք, որ ասի երէկ տուն պատուելն ալ աս օրինակ տուաւ։ Մէկը գինեմոլ է։ Շատ գինիի առջեւ քան է, բան կ'ըլլայ, կը թուտնայ։ Գործ չունի, միակ գործը որ կը գտնէ, գինետան մը մէջ պնակ պիտի լուայ։ Okay։ Խամոցը բարի մը մէջ պնակ պիտի լուայ։ Պէտք է աս գործը ընէ։ Ատ հոտերը, ատ մթնոլորտի մէջն է, մթնոլորտին դուրս ելիր։ Ատոր համար Երկրորդ Տիմոթէոս 2:22, Պօղոս առաքեալ ինչ ուղղութիւն կու տայ մեզի, Երկրորդ Տիմոթէոս, Սիլվա քոյր, քեզի ըրի, Second Timothy 2:22, հաճիս եթէ կարդաս։ Երկրորդ Տիմոթէոս 2:22։ Second Timothy 2:22, Երկրորդ Տիմոթէոս 2:22։ Չկա՞ս, Սիլվա քոյր։ Երկրորդ Տիմոթէոս 2, 22-րդ համարը։ Երիտասարդական ցանկութիւններէն ալ անդին ու գնա արդարութեան, հաւատքին, սիրոյ, խաղաղութեան ետեւէ, անոնց հետ, որ Տէրոջը անունը կը կանչեն մաքուր սրտով։ Շնորհակալ եմ։ Երիտասարդական ցանկութիւններէն ալ փախիր, փախիր, հանդերձդ ձգէ, ձեռքդ կտրէ, աչքդ հանէ, այսինքն, we have to be dramatic and drastic, այսինքն, խիստ ձեւով, որպէսզի աս մեղքին մէջը չիյնաս, քանի որ մէկը որ իյնաս, ալ չես կրնար ետ դառնալ։ Որքան որ խոստովանի, այո, Աստուած կը ներէ, ողորմութիւն, բայց սպի կը ձգէ, քոյրեր։ Այսինքն, լեքէ կը ձգէ, բառին հասարակ ձեւով ըսելս։ Պատմութիւնով մը կ'ուզեմ վերջացնել, եւ ասի երգի մը բառերուն պատմութիւնն է։ Շատ-շատ ծանօթ չէ երգը, բայց երգը ձեզի բառերը պիտի կարդամ։ Աս երգին վերնագիրն է «Ոհ, մի զիջանիր, մի անսար գործիչին»։ Աս երգը գրուած է Horatio Palmer մարդու մը կողմէ, որ 1860-ական թուականներուն Ամերիկայի Civil War-էն, քաղաքացիական պատերազմէն ճիշդ ետքը գրեց։ Ամերիկացի մըն էր ինքը։ Աս մարդը ապրեցաւ Նիւ Եորքի մէջ եւ ինքը շատ-շատ կարող երաժիշտ մըն էր։ Թէ Ամերիկայի մէջ, թէ Գերմանիա, թէ Իտալիա ուսանեցաւ եւ շատ համբաւաւոր, վաստակաւոր երաժիշտ մը դարձաւ, բայց հաւատացեալ էր, ուրեմն ետ վերադարձաւ Ամերիկա եւ Նիւ Եորքի մէջ ծառայեց որպէս music minister, երաժշտական հովիւ, եւ շատ music festival-ներ կազմակերպեց, շատ սիրուած եւ ընդունուած անձ մըն էր։ Ի վերջոյ, Շիքակօ փոխադրուեցաւ եւ սկսաւ music-ի աս բանի մէջը աշխատիլ։ Music theory ձեւով մը երեւակայեցէք, որ փոխանակ դուք աղուոր հօդուածներ գրելու, քերականութեամբ կը զբաղուիք։ Քերականութիւնը հաճելի նիւթ մըն է, չոր նիւթ է։ So music theory, որ ինքն ալ ատոր մասին բաւական հետազօտութիւններ կ'ընէր, օր մը ատոր վրայ աշխատած ատեն, կարծես Սուրբ Հոգին վրան եկաւ եւ ասանկ բառերը սկսաւ մտքի մէջը կազմաւորուիլ, եւ քանի որ ինքը երաժիշտ էր, աս բառերը, ոտանաւորը երգի վերածեց։ Իր բարեկամներուն տուաւ, որպէսզի քիչ մը սրբագրութիւն ընեն, քերականական, եւ շատ գեղեցիկ երգ մը եղաւ, եւ սկսաւ աս երգը 1860-ական, 70-ական, 80-ական թուականներուն շրջագայել եւ տարբեր տեղեր աս երգերը կ'երգուէր։ Եւ կը պատմուի, որ օր մը Նիւ Եորքի մէջ, կանանց բանտի մը մէջ, երեւակայեցէք, կիներու բանտ, okay։ Ասի 1900-ական թուականներուն կ'ըլլայ որ, օր մը մեծ խլրտում կ'ըլլայ, պոռթկում, գոռալ, կանչել, խռովութիւն, անզուսպ կերպով աս կիները իրարու կը յարձակին, իրար կ'անցնեն, մինչ այդ այցելու մը կու գայ։ Այցելու հաւատացեալ կին մը կու գայ, որ կ'ուզէ աս դասակարգի կիներուն հոգեւոր պատգամ մը տալ, իրենց ուղղութիւն մը տալ, եւ բանտապետները, պահակները չեն կրնար որ զսպել աս կիները։ Աս այցելու կինը կը սկսի աս երգը երգել։ Հազիւ կ'երգէ, բոլոր աս բանտարկեալ կիները մէկ անգամէն կատուի պէս կը լռեն, ամէն մէկը կը սկսի մտիկ ընել բառերուն եւ զօրաւոր կերպով Սուրբ Հոգին ամէնուն վրայ կ'իջնայ, կը սկսին հեծկլտալ, կը սկսին լալ եւ շատ դիւրութեամբ պահակները կը բռնեն իրենց, խցիկները կը տանին եւ հոն տեղը հանդարտութիւն մը կը տիրէ։ Եթէ աս Հորէյշօ Փալմըր Սուրբ Հոգիին այցելութիւնը ունեցած չըլլար, որ աս երգը գրէ, եթէ այս կինը, հաւատացեալ կինը, որ տարիներ ետքը աս երգը երգեց, այդ Սուրբ Հոգիի ներկայութիւնով նորէն երգած չըլլար, կառավարելու այս անզուսպ վայրագ կիները, մենք այսօր այս պատմութիւնը պիտի չունենայինք։ Ուրեմն, Սուրբ Հոգին երբ որ կ'այցելէ տեղ մը, ցուցմունքներուն հնազանդիլ պէտք է փնտռել։ Եւ եթէ ցուցմունքը կ'ըսէ, որ աչքդ հանէ, ձեռքդ կտրէ, ոչ բառացիօրէն, այսինքն անջատէ ինքզինքը, խզէ այդ յարաբերութիւնը, զսպէ քեզի, զսպէ, հեռու կեցիր, մենք պէտք է հնազանդինք։ Եւ կ'ուզեմ աս երգին բառերը ձեզի կարդալ, որ կ'ըսէ. «Ոհ, մի զիջանիր, մի անսար փորձիչին, զի մէկ զիջանիլ կը տանի ուրիշին։ Մեղքի դէմ կռուէ ու կիրքերդ զսպէ, նայէ Յիսուսի, որ քեզ կը զօրացնէ։ Քու փրկիչդ կը գթայ քեզ, յաղթութիւն պիտի տայ քեզ, կը լսէ քու աղօթքդ, քեզ կը զօրացնէ։ Ատէ ստութիւն եւ ամէն չար խօսքեր, եւ ապականիչ ընկերներ մի ընտրեր։ Վախցիր Աստուծմէ, սուրբ անունը յարգէ, նայէ Յիսուսի, որ քեզ կը զօրացնէ։ Աստուած պիտի վարձք տայ ամէն յաղթողին, յաղթէ հաւատքով փորձութեան եւ մեղքին։ Արթուն եղիր միշտ, եռանդով աղօթէ, նայէ Յիսուսի, որ քեզ կը զօրացնէ»։ Ուրեմն, քոյրեր, ետ գալով մեր հատուածին կ'ըսէ, որ ով որ կին մարդու մը կը նայի ցանկանալու հոգիով, արդէն իր սրտին մէջ ըրաւ։ Ուրեմն, քոյրեր, այո, շատ ծանր նիւթ է ասիկա, եւ ես շիտակ չեմ ասիկա ձեզի ներկայացնելու, բայց եկէք միասին աղօթենք մեր զաւակներուն, մեր թոռնիկներուն համար, անոնք որ ամուսիններ ունին, անոնք, որեւէ մէկը, մեր եկեղեցի երեք մարդոց համար, բոլորին համար, որպէսզի Աստուած աս մեղքէն բոլորն ալ ցանկութեան մէջ չի դնէ, որպէսզի չի սայթաքին եւ չերթան, չի կորսուին յաւիտենապէս։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ եւ մեր բոլորին աղօթքները պատասխանէ։